ipaksadaaning bulad nga itong baligya na guys, oh. Bangsin dako kay nga marot maka kwarta na sadta mamangin itong panginabuhi makapalitag itong panginahanglanon guys, oh. Pagkadag po, oh. So, dagko kay nga bulado. Kuning isuri karon guys. Huwag na mo palit. Pera, huwag na mangutang. Okay ra pod. Ano guys, oh. Hanga sa kilo. Hanga sa kilo. Manuray na ta guys sa bulad ta. Manuray na ta. Ay, aron mahalinan ta. Diyan na.